Bankada opozisaun hatama pedidu ba Tribunál Rekursu atu halo fiskalizasaun abstrata ba Lei Organizasaun Judisiária númeru 4/2025, tanba Fretilin haree katak lei ne'e inkonstitusionál. Bankada opozisaun Fretilin no PLP kinta ne'e hatama pedidu ida ba Tribunál Rekursu kona-ba Lei númeru 4/2025 ne'ebé foin lalais ne'e Parlamentu Nasionál aprova hodi fó kompeténsia ba Prezidente Repúblika atu nomeia Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona. Tuir deputadu bankada Fretilin Joaquim dos Santos, pedidu ne'e hodi husu ba Tribunál Rekursu atu halo fiskalizasaun abstrata ba lei ne'e, tanba tuir bankada opozisaun lei ne'e inkonstitusionál. Bankada Fretilin ho bankada PLP aprezenta keixa ida ba Tribunál Rekursu kona-ba Lei númeru 4/2025, ne'ebé foin lalais Parlamentu aprova i Prezidente promulga. Kona-ba kláuzula ida, 76A, ne'ebé iha kláuzula tranzitória ne'e fó kompeténsia ba Prezidente Repúblika atu nomeia Prezidente Tribunál Rekursu foun. I ami konsidera norma ne'e viola Konstituisaun. Tanba ne'e maka mai husu ba Tribunál Rekursu hala'o nia knaar hanesan Supremu Tribunál atu julga norma ne'e, tuir ami-nia hanoin viola Konstituisaun. I ami hein katak tribunál sei julga tuir ami-nia pedidu. Maka ohin ha'u dehan, ami konsidera artigu 76A, Lei númeru 4 ne'e viola Konstituisaun. Ne'e orsida hein lai Tribunál Rekursu ninia, ne'e sira akordaun sai mai ita hatene. Ami aprezenta atu husu para atu tribunál halo fiskalizasaun abstrata ba konstitusionalidade. Ne'e depende ona ba ne'e sira ajenda tribunál ninian. Ne'e la'ós ami-nia kompeténsia. Sira hakarak bainhira maka atu hasai akordu, sira ninia ajenda, sira sei kumpre ne'e. Ita hein de'it tribunál ninia desizaun. Lei Organizasaun Judisiáriu artigu 76, alínea A hateten, husi Lei Organizasaun Judisiáriu númeru 4/2025, loron 28 fulan Abríl, alterasaun dahuluk atu fó biban ba Prezidente Repúblika nomeia juís segunda klase hodi asume funsaun hanesan Prezidente Tribunál Rekursu. Maibé, lei ne'e foin lalais Parlamentu Nasionál aprova no fó ona kompeténsia ba Prezidente Repúblika hodi nomeia ona Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona, hodi troka Prezidente sesante Deolindo dos Santos. José Mendes, Dilma Suzeti, GMN.